Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, March ha pa 24 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ shiˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ-e ve awˬ nyi tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Awˇziˆ suh ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ hk'a caw zuhˇ lo toˍ laꞈ k'uˉ hkawꞈ maˬ cawˬ leh, awˬ g'euˆ ba chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ leh, awˬ nu ve nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, ponˬ toˇ tuˬ awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kuˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, bon yehˬ lonˉ oˇ ve teˇ maˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la leh, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'awˇ biˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ leh, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve chaw hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh ponˬ yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ teˇ maˬ htaꞈ nuˆ chiˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve mvuhˇ guiˬ htaꞈ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ oˇ ve yuˬ dawꞈ taˍ leh k'oˆ ve, Chi ve nawˬ ve mvuhˇ guiˬ htaꞈ dawꞈ peuˬ. Chi beuꞈ nawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. A shu ngaˬ htaꞈ, ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai-oˆ. Teˇ shiˉ le le shiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ca te ve le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, bon hkawˇ ca na-e ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, hpu tanˇ ca taˇ-e ve, ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw bon yehˬ g'a k'ai ve tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ bon yehˬ maˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma k'aw daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ k'o, ngaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law, aˉ hk'aw ceh chehˇ-a leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ bon lawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le laˇ k'oˆ leh maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon hkawˇ g'a na ve aꞈ ceh k'o, yaꞈ nyi online k'oˆ kaꞈ bon hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aˬ ve a. Teˇ nyi pun teˇ nyi ve bon hkawˇ le shaˍ Hpiˇliˇmonˍ a taˍ leh maˍ keu chehˇ ve chehˇ ceh na kaꞈ lawꞈ jaˇ-oˬ, bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh maˇ heˆ, a shu aˉ hk'aw chehˇ k'a chiˇ mvuh kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Aˉ hk'aw chehˇ-a kaꞈ shu k'a ve chiˇ mvuh hkawˇ g'a kaˇ chehˇ-aˬ ve a. Hpu taˇ ca keu ve k'oˆ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw k'ai leh hpu taˇ maˇ keu kaꞈ online awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve hpu htawˍ ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hpu taˇ keu piˇ-a k'oˆ kaꞈ loꞈ-e uiˍ ve a. Yaꞈ nyi awˬ AI tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ a ceh cuˇ leh bon maˍ chehˇ-aˬ ve a. Bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, bon yehˬ maˇ k'ai k'a hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, shinˉ nyi gaˬ k'o, juˇ lo dawˇ-oˬ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai leh a shu aˉ hk'aw ceh chehˇ taˍ leh, a shu bawehˇ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh, bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aw leh maˇ peuˬ la law mehˍ. A shu yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'ai gaˇ, bon yehˬ hk'aw saˍ laꞈ maˍ laˇ ve bon maˍ hkawˇ k'o zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ. Aˉ hk'aw chehˇ leh online hk'oˆ lo ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon hkawˇ a na k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e le. Bon yehˬ awˬ maˇ k'ai leh hpu taˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ maˇ keu leh a shu yawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon maˍ online hk'oˆ ceh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh bon hpu taˇ k'awꞈ keu chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ la-oˬ mehˍ. Maˇ cawˇ ve laˇ. Hk'a peu-eˬ cawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ kuiˬ hpiˆ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, online hk'oˆ ceh bon lawˬ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ leh bon hkawˇ na k'oˆ lehˬ, shaˍ tiꞈ te loˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-o ve, hkui sheh laꞈ sheh maˇ hk'eu leh bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ-o ve, zuhꞈ kuiˬ maˇ tu gaˬ leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve, bon yehˬ maˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ ve pa taw, bon yehˬ maˇ cawˬ kuiˬ lo, bon yaˇ maˇ cawˬ kuiˬ lo g'a chehˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o, yaꞈ nyi online k'oˆ ve mvuhˇ awˬ hk'aw lo ve bon hkawˇ chi yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve kaꞈ, bon yehˬ cawˬ ve kaꞈ, saˍ laꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ k'ai leh aˉ hk'aw lo ceh chehˇ leh, online hk'oˆ lo ve bon hkawˇ htaꞈ na tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, shaˍ tiꞈ te loˬ. Nawˬ ve co ha neˇ haiˬ Saˍtanˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suhˆ aˬ miˍ k'oˆ ve chaw teˇ hteh tiˉ te k'o toꞈ maˇ g'a. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ, awˬ chawˇ paˆ g'a muiˬ leh g'a te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ k'ai tuˬ loˍ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ g'a k'ai ve le k'oˆ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Awˇziˆ suh ve teˇ hk'awꞈ Iˉsaˍyaˆ bon yehˬ lo k'ai leh mawˬ taˉ leh hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ leh bon yehˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ a ve, tawˍ laꞈ k'oˉ kaꞈ hkawꞈ maˍ cawˬ ve ceˇ, nyiˇ maˬ k'o awˬ to awˬ hoˉ a ve, nyiˇ maˬ k'o mehˆ shiˍ awˬ hoˉ a ve, nyiˇ maˬ k'o po toˇ chehˇ ve, awˬ moˍ lonˉ nyi daꞈ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, bon yehˬ hk'aw biˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve, lehˬ mvuhˇ hk'awˇ teˇ tiˇ biˇ peuˬ ve k'o naˉ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ e ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve ca nyi maˇ heˆ, saˍ laꞈ bon hkawˇ na ve ca nyi maˇ heˆ, shu veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve ca nyi ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon k'ai ve. Bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw k'o maˇ mawˬ. Bon yehˬ k'ai ve chaw ceh tiˉ mawˬ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw mui a k'o ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ ca leh venˇbaˆ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ nyi, ngaˬ hui G'uiˬsha g'a nyi tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve aꞈ peuˬ k'o, aˉ hk'aw lo chehˇ leh online hk'aw lo ceh nyi a leh maˇ mawˬ g'a mehˍ. Chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te ve taˇ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, yawˇ awˬ to dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ chi, yawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ law chi, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ law, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve a mawˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Yaꞈ bon yehˬ lo k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a le. Saˍ laꞈ chi ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve pa taw ngaˬ bon yehˬ hk'aw mehˆ hpfuhˇ g'a ve, chi ve aꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yehˬ k'ai k'o, shu g'uˇ suhˍ mui laˇ leh a ceh teˇ shiˉ lawˇ paˇ laˬ ve law, paw leˬ laˬ ve law, awˬ hoˉ naˬ laˬ ve law, chi ve awˬ pon chi ma hpu ma te laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'o, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ a k'o, yawˇ ha lehˬ ve, chaw yaˇ geh ve awˬ bon ceh g'a ve, G'uiˬsha geh ve awˬ bon maˇ g'a. Chiˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chaw chiˇ mvuh daꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ le, hto ngaˬ meh chi ve te hpiˇ a ve law k'oˆ ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 3, 16, 17 Liꞈ hpu a, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la tuˬ te piˇ, k'awꞈ gu te piˇ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˆ g'uˇ a nyi a ve hk'e le yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ mawˬ ve chi pa taw haˆ g'a gu ve, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ve htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Bon yehˬ hk'aw nawˬ naˬ hk'aˇ ca uiˍ la tuˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca shiˍ leh ca yuˬ la kuiˬ maˇ heˆ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ gaˬ ve hk'aw lo oˉ k'oˍ k'awehꞈ te yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leunˇ. Iˉsaˍyaˆ kaꞈ, Oˇ, ngaˬ meh chaꞈ chiˆ jaˇ kuiˬ chehˇ, ngaˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ law tehꞈ yawˇ shiˍ htaˇ, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e hpehꞈ laˇ awˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ teˇ maˬ yuˬ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ dawꞈ laˇ ve ceˇ, chi aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ nawˬ ve ha tehˬ dawꞈ peuˬ mehˍ, nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve awˬ ti, nawˬ hk'aw lo chi ve teˇ ceuˬ maˇ cawˇ law maˇ daꞈ law gu mehˍ. G'a gu kuiˬ, g'a gu tuˬ ve, ca gu e tuˬ ve, ca pai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve. Naˆ tsuhˇ yehˬ suhˉ yoˬ lo lo ba awˬ k'ai ve k'oˆ chaw, saˍ laꞈ g'oˍ tehˆ nyi laˇ ve, chaꞈ nyi laˇ ve, aˉ leh g'uiˬ keu laˇ ve, naˆ tsuhˇ juˇ laˇ ve, shu te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ aˉ leh, suhˉ yoˬ lo yaꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ma le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo gaˬ e ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, ngaˬ chehˇ sha leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve awˬ pon yoˬ maˇ heˆ laˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo zaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh ngaˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo te laˇ ve hk'a peu-eˬ laꞈ sheh keu laˇ ve, naꞈ hk'awˇ keu laˇ ve, hk'e hk'aw juˆ keu laˇ ve a taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ hkehˇ la tuˬ ve, bon yehˬ lo laˬ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ve maˇ cawˇ ve law, maˇ daꞈ ve law, chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu mehˍ tehꞈ k'oˆ lo ngaˬ hui g'a gu tuˬ ve, maˇ gu k'o awˬ bon maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, tawˇ pa haˉ mehˆ le Yeˍsuˆ geh laˬ ve hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, haˉ chaw haˉ paˍ taˇ te, maˇ heˆ shaˉ kiˉ taˇ hkanˍ, lehˬ shu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, awˬ pa awˬ e g'a yawˇ yaˇ te. Oˇ chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ chi uˉ htaˇ kaꞈ te peuˬ. Oˇ hk'e k'o teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ, ngaˬ hk'aˇ suh law. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, caˇ awˬ caˇ gu la ve, ca na la ve, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to yawˇ baˬ maˇ g'a pa taw, mehˆ hpfuhˇ nawˬ te te leh k'oꞈ e htaˇ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve chi, kaˍ laꞈ oˇ teˇ hkeh g'aw naꞈ hk'awˇ loꞈ e ve aꞈ kehˉ haˍ k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw le yawˇ baˬ maˇ g'a. Gu ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a naˉ, ca gu piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ g'oˍ chi hk'e te laˇ k'o maˇ te, naˆ tsuhˇ laˇ k'o maˇ te, hpeꞈ laˇ k'o maˇ hpeꞈ, shawˆ k'o maˇ shawˆ, chi hk'e te laˇ k'o maˇ te, maˇ te k'oˆ k'o maˇ na-o ve teˇ cawˬ ve yoˬ. K'o bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ gu laˇ kaꞈ ngaˬ hui a maˇ hkanˍ yuˬ k'o, maˇ g'a-o ve yaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a-o ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍyaˆ awˬ maˇ heˆ law le. Ha tehꞈ a miˍ shiˉ g'uiˬ te dawꞈ piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh daꞈ la ve kehˬ la ve, na-e la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ lo k'ai k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha k'awꞈ tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ chi a shu k'ai tuˬ le k'o, ngaˬ ve kanˉ chi a shu k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ chi teˇ pawˆ teˇ htoꞈ ma k'oˆ ve, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ tcuh peu laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ mawˬ maˇ hpehꞈ, kaˇ maˇ hpehꞈ, shiˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui k'aˍ ve htawˇ naˍ paw pawˇ ve chaw leh mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te piˇ-oˆ. Yawˇ hui oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, yawˇ hui ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ naˍ, na-e la tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, hk'aˬ maw maw chi hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Venˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yehˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ htaˇ hk'a gaˬ leh, mvuhˇmiˬ chi gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ k'ai htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo ca chehˇ tcuh leh, mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi ve htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ hkawˇ maˇ na ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a ca te tcuh tuˬ yoˬ. Nawˬ maˍ ve nawˬ chi ve g'a ca k'oˆ tuˬ ve, yawˇ hui maˇ na, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a k'oˆ tuˬ ve, maˇ na taˍ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a k'oˆ ve yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. K'o bon yehˬ yaꞈ e ve bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a te k'ai ve. Chi pa taw bon yehˬ laˬ-oꞈ, bon yehˬ laˬ-oꞈ, bon yehˬ k'ai k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ve teˇ hpaˍ chaw, nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ leh g'a maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 47 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, teˇ nyi le le bon yehˬ k'ai ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve, bon lawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'e te hpawnˬ hpoˆ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ hteh tuˉ maˇ jaˇ leh aˬ miˍ haw toꞈ daꞈ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve yawˇ hui hk'aˇ yuˇ kaꞈ nyi ma k'awꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve pa taw, lehˬ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh teˇ geh pehˬ caˇ ve, ngaˬ ve mawˇ ca hawehˇ laˇ k'a choˬ kaˬ lo tehꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, haˍ ve chaw maˇ cawˬ, loˍ ve chaw maˇ cawˬ, nyi ma k'aꞈ sha hpawˇ kaꞈ k'aw daꞈ hawˍ daꞈ leh oˇ kaˬ lo chehˇ leh bon lawˬ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ la ve. Hk'aˬ kaˬ lo le, chaw teˇ geh hpoˆ a kuiˬ lo hpehꞈ la ve, maˇ hpoˆ a k'o oˇ ve teˇ hpaˍ chi hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai k'o, chi hk'e le ve nyi ma chi ngaˬ hui geh maˇ cawˬ laˇ g'a. Chi Chi pa taw teˇ tehˇ na htaˇ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ la maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ, hkui sheh laꞈ sheh k'ai maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw g'a zuhꞈ ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh a shu hk'aw g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca g'a hpehꞈ ve htawˇ, bon yehˬ cawˬ a kaꞈ leh saˍ laꞈ maˇ hawˍ leh chi ve a kaꞈ maˇ nyi gaˇ, oˇ ve a maˇ nyi gaˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ g'a, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ chi teˇ shiˉ bon lawˬ leh aˉ hk'aw chehˇ ve k'o, chaw bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve chaw, pa naweh awˬ gaˬ tsuhˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve co ha uiˍ la tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o uiˍ la tuˬ nawˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha chehˇ ve ceh, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw shinˉ nyi gaˬ k'o, online cawˬ ve pa taw online hk'oˆ ceh bon na bon lawˬ a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ yaw tuˬ awˬ pon kaꞈ, shaˍ tiꞈ te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ maˇ paˇ k'o, nawˬ maˇ k'ai k'o, nawˬ ve mui hk'awˇ teˇ maˬ k'awˇ ha tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nawˬ maˇ k'ai k'o, nawˬ ve awˬ ha hpu, nawˬ ve awˬ ha hpu leh shu ve awˬ ha hpu pawˇ daꞈ leh awˬ ha hpu aˬ miˍ toꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ ngaˬ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ g'a gaˇ tuˬ ve, ngaˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a te tuˬ ve k'oˆ ve nyi ma shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ leh, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ taˍ uiˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shu nawˬ htaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve nawˬ bon yehˬ k'ai ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te g'a tuˬ loˍ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ bon yehˬ k'ai gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ k'ai k'o, nawˬ maˇ k'ai gaˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ chiˇ mvuh g'a k'o, nawˬ tawˇ yaw hkawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha, venˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ hk'awꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a laˇ htaˇ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ daꞈ kehˬ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Daꞈ kehˬ ve chaw geh teˇ geh paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui ve htawˇ daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ maˇ k'ai ve taˇ te. Bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a mawˬ-e ca leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha geh awˬ bon yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ yaˇ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ, bon yehˬ k'ai ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ chehˇ hpiˆ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍyaˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve bon yehˬ k'ai bon hkawˇ na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Aˉ hk'aw ceh chehˇ g'a leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve chaw mawˇ a poˍ a ve teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh shu awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh bon g'a lawˬ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ tuˬ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai ve teˇ pawˆ le le, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ hk'a leh na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ ceˇ teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'awꞈ ha tehꞈ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Chaw moˍ chaw cuˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'a chiˇ mvuh puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi htaˇ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve, nyi ma sha ha leh dawˇ sha ve piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ hk'e, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Naˬ ve chaw gu na-e tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve hk'e, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˬ leh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ chiˇ aꞈ hkawˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpeh hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpeh hk'a laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ cawˇ jaˇ ve htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Shu nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shu nyi gaˇ ve k'o, hk'aˬ k'awꞈ hk'a le kuiˬ to leh, shu awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ toˇ kuiˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ hkawˇ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shu nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ